Мана Светлана Геннадьевна тесе чӗнеҫҫӗ. Мана Константинова Светлана Геннадьевна тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Кӗҫӗн Шетмӗри тӗп пӗлӳ паракан шкулта чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулса ӗҫлетӗп. Пирӗн енре питӗ паллӑ поэт пурӑнать. Чӑваш халӑх поэчӗ тетпӗр эпир ӑна, Юрий Семенович Семенов. Юрий Сементер тетпӗр ӗнтӗ эпир ӑна кӗскен. Ачасем ҫак поэт та питӗ кӑмӑллаҫҫӗ пирӗн. Мӗншӗн тесен унӑн кашни сӑвви чуна пырса тивекен кӗвӗллӗ тесе калас килет. Юрий Семенович час-часах пирӗн шкула килсе тӑрать. Эпир ӑна хаваспах кӗтсе илетпӗр. Унпа тӗлпулусем унпа тӗлпулусем ирттеретпӗр. Тӗлпулусенче ачасем тӑтӑшах ӗнтӗ Юрий Семеновича тӗрлӗ ыйтусем параҫҫӗ. Юрий Семенович кашни ыйту ҫине тӗрӗс хурав пама тӑрӑшать. Ачасене пурнӑҫра тӗрӗс пурӑнма вӗрентет тесе каласан та тӗрӗс пулать ӗнтӗ. Эпир хамӑр тӑрӑхра ҫакӑн пек паллӑ поэт, чӑваш халӑх поэчӗ пурришӗн чун-чӗререн савӑнатпӑр, мухтанатпӑр унпа. Сывлӑх пултӑр ӑна тата нумай-нумай ҫул хушши пире илӗртӳллӗ сӑввисемпе савӑнтартӑр вӑл.